Чё там, чё там, jigitler? Bárshege assalawma áleykum, aǵayinler. Amansızlar ma? Jaqsı jetip keldińler ma? Чё tam, kóristik qoy búgin taǵı da. Bayt, mine, jigitler, sizlerdiń aldıńızda qaraqalpaqsha strim. Eń maqtanatın jerim, qaraqalpaqsha. Ну, basqası menen jaqında bárine maqtanaman. Чё tam, jigitler? Amansızlar ma? Tayınbız ba prakqa? Praktıń waqtı ótti. Da, endi búgin 6 saat strim boldı ǵoy, kúndiz. Ol test boldı, soǵan sál bolsa hám sharshappız. Tak, házir energiya tolamız. Kettik, jigitler, 30 dana layk. И сразу старт, это prakka. Boldı, búgin только prak oynaymız. Boldı, boldı, zorǵa basladıq ǵo. Da, aytpań, jigitler, это. Endi barlıq jaqqa info berdik qoy, endi sizler это bilesizler xabardı, это bizlerde qaraqalpaqsha, qaraqalpaq tilinde auditoriyanı это birden bar qılıp alıw, jigitler, maqset emes qoy. Basqalarǵa jetkiziw ushın это TikTok, Instagram, barlıq jaqqa info berip keldim házir. Strim bolıp atır pa? Давайте, keliń, jıynalıń dedim endi. Solar jıynalıp, jıynalsa, biz сразу tap berer edik. Kúnnen kúnge kóbeygenimiz jaqsı emes pa, jigitler? Druzyadan óshirip tasladıńız ǵoy. Qansha waqıt boldı kirmegenińizge? Na, druzyadan ayırımlarıńızdı óshiripti, jigitler. Bir hápte, 4 kún, 3 kún kirmegenler. Sebebi aytaman, házir onlayn bolǵanlar jaqsı emes pa? Ol onlayn bolsańızlar, men сразу jáne óshirip, jáne sizlerdi qosaman, jigitler. Ol qıyın emes ǵoy. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Studiya. Чё tam? Tayınbız ba? Именно usı jerden kire alamız. Tezirek kiriwdiń jolı, jigitler. Házir. Чё tam, чё tam, bárshege assalawma áleykum, aǵayinler. Mine, baslandı, Azizbek Tajetdinov, Waqır Ayıpbergenov, baslayıq ta bola ma? Ya, boladı, jigitler. Búgin boladı. Stadion zat boldı. Oy, bu, Qoshetov, eken. Qay jaqqa sıǵıp edi? Mına sálem, strim kórmedi, raxmet. Bars Quvantikov, sálem, sálem. Házir. Brat, ótkende, brat, ótkendegidey uyıqlap qalmań. Yaǵo, jigitler, uyıqlamaymız ǵoy. Assalawma áleykum, brat. Wa áleykum assalam. Zikma, чё tam? Soqlay, shúkir, raxmet. Allah qosıp, bar eken ǵoy, Zikma, raxmet. Toqpaev, чё tam? Bul da qoyalım. Endi Jeki Chanlar basamız. Da, jigitler, Jeki Chanlar, давайте, 30 layk qılıp jibereyik. Kettik. Da. TikTok, yaq, jigitler, strim bolıp atqan joq. Чуть-чуть birinshi YouTubeqa qaratıp alayıq. YouTubeta statistika normalnıy qoyayıq, TikTokqa сразу ótemiz, jigitler. Ya, aman saw, YouTubetı pitirip alayıq. Bir jaǵın eplep alayıq. Batır Jarılqaǵanov. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam, jigitler. Tasap jiberiń. Это sizlerge priz. Sizler qanshelli kóp bolsańızlar, priz sonshelli kóp boladı, jigitler. Sol ushın tip bola berińler. 27, 29, 21, 65. Mine, usıǵan друзья deseńiz boladı. Mende друзья boladı, bunı sen bosatıp, sol gezde qabıllayman, ya. Bunı qabıllaytınım anıq. Házir anıq, jigitler, и скоро taǵı kóbeyip ketse adamlar, но, ol gezde qıyın boladı. Házir hám 300ge tirelip atır, sonday hám wáde berip atırman házir, bastaǵanlarda qabıllay alaman. Dawısım qalay, jigitler, barıp tur ma? Brat, keshe jaqında nege qılmay qaldıńız ba? Это, jigitler, strim úzilip qalıp atır, tolıq ózińiz bayqap atırsızlar ǵoy, úzilgen, úzilgen, úzilmey ǵoy, jigitler. Sodan keyin turıp otıraman, но úzilip qaladı, taǵı turıp otıraman, но úzilip qaladı. Barıp qayda shıqtı, jigitler. И sodan keyin barlıq zattı test qılıp, sonday-aq tıńlap atqan joqpan dep. Endi testti ótti dep oylayman. Tak. Yo, tam 11 adam boldıq pa? Давайте, 40, jigitler, go! Ayna, ashıq qılıp ańqıra berippiz ǵoy. Da, 3K bolsa, jigitler. 3K-ǵa ayta podarkam bar, jigitler. 3K. 3K-ǵa sırá jetemiz. Ну, boldı, ushatımız anıq qoy, jigitler. Skoro ushamız dep. Tak. Erteń prem anıq bola ma, bolsa bizden поддержка bar. Boldı, jigitler, búgin поддержка bolıp kóremiz qáne. Ay, jaqsı dawıs. Boldı. Dawıs jaqsı bolsa boldı. Web kamera ashıń, web kamera ashıp otayman, jigitler. 1000 layk qılıp berińler. Birge, ya. Birge háreket etemiz ǵoy. 1000 layk bolsın, srazı, jigitler, web kamera qosıp jiberemen. Brak bola ma? Boladı, boladı, jigitler. Mine, ashayın brak. Давайте. I say disco, disco party qılıp bereyik. Kettik sodan keyin, srazı. Boladı, boladı. Turnir, braktı jaqsılap ótkizip alayıq. Turnir srazı boladı, jigitler. Давайте, kettik. Go, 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 go. 40, jigitler, easy ǵoy. Sizlerden layk qoy, jigitler. Bolǵanı ǵoy, basqa hesh zat joq qoy. Layk etip, бесплатный ǵoy. Давайте. 35 házir, 40 layk qáne. Tak, bola ma, aqsha ala ma? Yaq, házirde hesh zatim joq, jigitler. Это, házirden baslap kim поддержка beredi, ну, sol gezde bilinedi, и потом men ózim solardı men поддержка qılaman, jigitler. Joq. Men barlıǵıńızdı nikin aldın bilemen, máselen, Futbol Live, Ózgeshe studiya, это aldınnan beri bar. Beybars Vladikov ta bar edi. Da. Murat Ayımbetov ta bar. Jigitler, aldınnan aktiv kim, men sonı bilemen, jigitler. Ну, este qaladı ǵoy endi. Bizden oqıǵannan keyin. Ну, ózim solardı поддержка qılaman. Kim ázelden, ázelden baslap. Házir hám ele kúsheymedi, jigitler. Reakciya basıp atqanlar от души, mına jigitler. Go, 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 40, jigitler, 40, kettik. Durıs, durıs, qosıp jiberińse. Má, durıs, qosaman, jigitler. Mine, 54, 27, 29, 21, 65. Kettik. 54, 27, 29, 21, 65. Oy, reakciyanı óltirip atır ǵoy. Mına, jigitler, ar jaǵınan zat bolsa basa berińler, áytewir. Shıǵamız, Quday qálese. Mınaw basqa qaraqalpaqlarǵa da jetip baradı. Brak bolmay ma? Brak bolajaq ǵoy, jigitler. 39 ba? 40. Boladı ǵoy oǵan shekem, ya? Men sizlerge senap asha beremen, jigitler. Tak. Mine, mine. Erangel kartası. Mutaj, Boas. Men Praga ashatıppan ǵoy. Eventte oynap kóreyik pa, jigitler? Tak. 833, 28, 85. Prag. Birinshi match. ID 800 neshe edi? 833, 28, 85. Parol. Bir, start. 22. Kettik, jigitler, barlıq jaqta waqıtlardı qadap taslaymız. Házirden kirip alsańızlar, и usı details keyin tayarlap qoya berseńiz boladı. Ну, birinshi erterek kirip alsańızlar, sizlerde arqayın, главный, usı lobbyge kirip, jayǵasa alsańızlar erterek, sizde basqa zatlarıńızǵa hám waqıt boladı. Bılay, bılay emes. Solay. Ne bar? Maǵan Alǵa áwmet, áwmet. Little Sigma. Ekas PUBG. Murat Ayımbetov, Alız Nazarov, Prag, Prag qoy endi. Mına Prag qoy endi. Prag qoy. Kettik, jigitler. Get go! Tak, tak, tak. 8332885. Parol bar, Start 2212, jigitler. Kettik. Má, qaraqalpaqtıń eń aktivi usı jerde. Bunnan usı kanaldıń aktivi tómenledi. Prag qálese boladı, qálemese bolmaydı. Degendey, prag waqtında bir waqıtqa qoyıp, burınǵıday aktiv qaytsa zor bolar edi. Endi otırmız ǵoy bizler aktiv qaytarıw ushın. Aktiv это túsken joq. Ózi oyıń solay. Aktiv degen oybu, jigitler, это. Máselen, YouTube kanalda qansha adam bolsa, sonıń barlıǵı, jigitler, meniń telefonımda zona ketip boldı. Ras. Но, aktiv это, jigitler, Qaraqalpaqstanda aktivtiń bári az. Skoro kórsetemen, jigitler, aktiv qaysı oraqım bolatının. Birlik qalay bolatının, jigitler, sizlerge. Waqıt igrokları barlıǵın kórsetedi, jigitler. Easy emes pa? 17, brat, 17 slot, kriminal kick qılıp jibereyik. Boldı. Kick bolsa kick dep qoyadı deydi. Nege kick? Это olarda sizlerde adam bar. Это niklerińiz XS, F dep atırıptı. Но, это, jigitler, sizlerdiń sózlerińiz qashan ótedi? Aytayın ba, jigitler? Hámme men ushın bir. Qashan ótedi sózlerińiz? Maǵan tórt igrok birdey bolıp keliń, máselen, úshewińiz birdey bolıp keliń. E, ana jerde tórtinshi igrok zaminde bolıp, birdey bolıp, tórtinshi igrogıńız hám ana jerde kire almay tursın. Men sonı kóreyin. Но, men sol gezde ana jerde lishniy bolıp turǵan tórtinshi igroktı men kick ete alaman, jigitler. Ol jerde kick etip jiberdim de, это, ol jerde igrok hám sizlerdey adam ǵoy ol hám. Da, ya. Nege, это, basqa jaqlarıńızǵa, jigitler, но, qaraqalpaq ekenińizdi bilip tursın, bir sóz benen, e? Bir sóz benen bilip tursın barlıǵı. Qaraqalpaq dep atqan gezde, jigitler, dirildetip jibermeysizler ma? Kettik, waqıt, 7 minut waqtıńız bar sizlerdiń. Tak. Давайте, давайте, jigitler. Mına qayda ketip qaldı? Tak. 44 igrok. Go, kettik. Bir jaman durıs, baldıqta qaraqalpaqtıń usı. Qıyınlaw, durıs, jumısıń berekesi bolsın. Raxmet. Mınaw qıyın emes, jigitler. Quday qálese, barlıǵın kóteremiz. Process servis islep turman. Dáwlet Abdukarimov. Bári islep turıptı, jigitler. Telegram kanalı biz Kibersport Qaraqalpaq, это Kibersport Qaraqalpaq degenimizde hár sózdiń arasında jer sızıq bar. Bolmasa, Redba degenińiz maqul ǵoy. Jigitler, mına sózdi umıtpańlar, boldı. Redba deseńizler, mende bolsa, Redba это sizler menen birge bolıp atırǵan kommentator. Telegramǵa qalay jazasızlar aldına, галочkanı qoyıp. Bos, bir jerde taslań, tek qaraqalpaqlar berdi. Bir jerde taslań degen gezde ID jazıń, ya. Sol jerde bir-birińizdi jaqsı tawıp alasızlar. Kettik, jigitler. 48 igrok, ele 4 minut waqıt bar, jigitler, sizlerde tolıǵı menen. Kirip úlgere alasızlar. И sizler, jigitler, сразу toltırıp, tolıp ketsek, сразу, jigitler, priz boldı. Priz ǵoy bizde, mayda summalar. Ket, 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 jigitler. Óz ornıńızdı usılardıń arasınan tawıp alasızlar ma? Hesh kim kik bolıp atqan joq, kórip tursań ǵoy, jigitler. Ну, просто так это men kik qılǵım keledi, anday сексуальный nikler, это bizlerdiń nemizge tuwrı kelmeytin nikler, это. Usı jerde bolsa bizler сразу kik etip taslaymız. Házir kiremen, qoya tur. Boldı. Давайте, jigitler. Go. Allo, deydi. Au. Ket, go, jigitler. Чё там, чё там, jigitler, чё там? Priz bar ma? Priz, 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 priz. Joq, это, priz, это. Házir tolıp alıp, это, jigitler, óz ornımızdı alamız. И sodan keyin ásten oyınlar qızıp baslaydı. Sol gezde priz сразу bolıp ketedi, jigitler. Prizdi ne isteysiz? Qurı oyınnıń mazası qashıp ketedi, это, hámmesi bir úyden shıqpaysızlar. Ну, это, ashıqsha, qaraqalpaqsha oyın kóreyik, jigitler. Ну, házirden baslap óytip kórdik, jigitler. Keshe priz qoydıq, ármansızdan qoydıq. Ну, это, onıń izin jalǵastıra alamız. Biraq házirdegi tempti joytıp almayıq, jigitler. Ya? Anday. Qaraqalpaqsha kibersporttı, jigitler, kórseteyik. Вот, hámmesi tıǵılıp alsa, odan keyin oyın qalmay qaladı. Давайте, kettik, kettik, jigitler. Sonday. 59 игрок. Давайте, jigitler. 833 28 85. Go, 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 go. Raxmet, jora, raxmet. Keyin adasıp ketip, чё там? Yoq, kameramen strim ashıw niyet bar ma? Да, да, strim bar, jigitler. 1000 layk bolsın сразу, jigitler. Tak. Baslań! Waqıt tań ótip ketti ǵoy. Venera Jamalova, boldı. KLnıń baldarı kelmedi ma? Bilmeymen, jigitler, kelmegen shıǵar. Basıp ketip, wa, boldı, jigitler. Sonday qılıp basıp ketińler, ya. 70 igrok, qayaqta aktiv joq, qáne aktiv joq, jigitler. Mine ǵoy, srazu birinshi strimniń ózinen 72 igrok. I kórip tursızlar ǵoy, это. Ne bolıp ketetin, jigitler, ya? Aldımızda. Umar deydi ǵoy, e? Umarǵa ne joq? Kete arı. Ket. Umar, Umar, tuwrısınsa, Umar. Это priz qoymadıq, Umar. Это bizde Qaraqalpaqstan igrokların kórgimiz kelip turıptı. Házirden baslap Umardıń ózi júr ǵoy. Ебать. Priz qoysaq, qaysısı keledi? Senator bolsa birinshi. Sol ǵoy, jigitler, это. Priz qoymay, sol ushın qoymaymız ǵoy, jigitler. Ańlıp júrgen Umardıń ózi ańlıp júripti bizlerdi, jigitler. Tak, kettik pa? Baslaymız, jigitler. Sizlerge qarap otırıp keledi. Kire almay atqanlar bar ma dep, á? 73 igrok. Что там? Dep shaqırıp bereyin. Dilnazadan baslap. A, Antuan, Xera. Bitta xabar tawsın, jigitler. Ele xabar tawmadı kópshilik. Dindi sıyaqlı друзьям qılıp atırıp, но, это jigitler. Kirmey júrgenlerdi óshirip, qabıllaymız. Kettik, 79 igrok. Давайте, go! От души, jigitler, layk basıp, gúmbirletip jibereyik qáne, búgin. Камбэк bolsın, камбэк это, а? Go, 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 jigitler. Bir saattıń ishinde 50 layk. Srazu urıp taslay almaymız ba? Ya? Kettik, match baslandı. Bárshege áwmet. Кто гангстер, кто легенда? Вот легенда, házir top oynay aladı. Sol legenda boladı, jigitler. Tak. 1500 qansha, jigitler? Yuslar, это qımbat ketti. Sol ushın лучше sizlerge usınıs ete alaman akkaunt arqalı, jigitler. Yustı ishimen возврат покупкiden paydalanıp qaldım. Uqsaysızlar ma, jigitler, ya? Tak. Nitro. Удачи вам. WG aktiv, ya. Tak. Чё там, чё там, assalawma áleykum, qalaysań, jaqsı? Tomi, чё там, tiriseń be? Так. Tam, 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 tam. Здравствуйте. Что? Tak. Naz boladı, jigitler, zor boladı oyın. Oyın bolıp atır ǵoy. Tak. Da, oyın bolıp atır. Kartanı alıp qoysa boladı. Kartanı jigitler, Mars bolmay alıp qoyaman ǵoy, alıp qoyaman ǵoy. Tak. Bereke, Kriminal, Furqan, Rich, Nitro, Kamalbek, Lambek, Islam. Jigitler, neshe komanda bar? Segizinshi hám de 12-komanda. Hám de birinshi komanda da usı jerde. DCF Esport bizden legenda komandamızdıń biri. Furqan, Erke. Soshalap birdeńeni isleyjaq. От души, от души, jigitler. Layk bassańız, вообще это. Ne isteyin demeń, Erke, ayttım ǵoy, bratan. TWG, olar da qalıspaydı. Eń jaqsısı, eń aldı komandalarımızdıń biri. Erke. Metro, Rich. Tak. Tak, tak, tak. Tak, YouTube hám de Tashar 1095. Keyingi usı átirapta dep kórinedi bizge. Pink, adamlar da awlaq jerde ázet lootlaǵandı xosh kórip tur ǵoy. Endi. Nitro. Rich. Jumaniyazov, движение isteyme. K. Bizge fight kerek. Aybek. Keldi, Maestro. Tak, 18-hámde, tórtinshi komanda arasında 2ge 2. Aha, mına. KFX jaqsı oyın kórsetti. Mahmud, NKS igroka. Bizde de 18 komanda, 51 igrok kartamızda. Ba, azǵana. Úmit Mahmud tárepte boldı. Aha. Endi beri kel dep tur ǵoy. Aha, ekinshi. Mahmud, sen ekinshi. Iya. Endi kóp zat kútip júrdik pe deymen. BK. Járdem beriwge keliwge háreket. Aha. DBS. Bauka. Oa. Oa, jaqsı ayı. Anton. Is family. Ne istep atırıptı? Ne qıynalıp qaldı ǵa? BK. Muatiya. Qıynayman dep tur ǵoy. Endi ketti-aw. Minus. Minus, minus. Boldı, boldı, boldı. Ses bas. Endi bizde ne jep уже? Wow, Mosta, kimseń? Neutiem hám de Hunter, ebet. De qarsılasları Legendarnıy 95 region. Dewime sebepshi boldı. Ótkende 100 000 somdı utıp aldı meni. Eki márte qatar top match alıp ketti, ya, top birden. Ебать. Чё, bizde это призовой kóp. Jáne de aktiv bolsaq jáne de. Призовой fondqa qoyıladı. Jigitler, keyingi karta Miramar kartası, bilesizler ǵoy. Shiramar. Shirangel, Shiramar, Shirangel bolıp ózgere beredi eki karta bizde. Ну, это turnirler sonday kartalarda bolǵannan keyin jigitler bizde solay háreket etemiz. De, Jasur, Ótkar, Karlo hám de tórtinshi igrok Monster joqarıda jaylasqan. Qarsılaslar Neutiem, Nox, что ли, Strah, Saizen, это full squad, tolǵa jaqın. 10-ınshı hám de altınshı komandalar ortasında fayttı kóremiz. No, Kanter, Karlo, jigitler, bul aralıq qansha aralıq? Fayt. Ya. Kórip tursań, snayperdi áreń kórinip tur ǵoy. Biraq 95 region, epleydi, зачем? Al. Morty King. Kórdik, fayt qalay isleytuǵının. Al, ekinshi, Easy hám DX igrokları keyingi mosttı jabıwda háreket baslap jibergen. Tak, qarsılasları. FT. Guandiko ne isleydi bul jerde? FT igroklarına qarsı. XS. Nok. 16 komanda, 40 igrok. Nukus, Pavlo. Eshevke Sport aldında. Óziniń komandalası eken ǵoy. Quwıp ketippen ǵoy. Esitip qarap otır ǵoy. KR Kenzo. Steel, Warcraft, XS. AND, N deydi. Case, XMD, Easy Monk. Mına jerde sıyaqlı, Nur, Bauka, OPG, Morty, First Blood. Bular. Morty. Basım ótkiziw kerek. Morty. Okey. Altınshı hám de 14-komanda ortasında fight. Volkanok. Aqırǵı úmit. Mortiden. Awılda da почти jan joq. Aqırǵı úmitler birge bir. Hesh kim aralaspaydı. Bul basım ótkiziwge háreket. Stra. Hám de Morty. Morty. Úmitti aqladı. Ya. 13 komanda ele bar. Al qarsılasları KR. Má, sizlerge. Morty, Bauka, endi sizlerde kóp zat kútip tur ǵoy. Aldıńızǵa full squad jáne. Zat, Shutnik, Kayfarik, Koko. Okey. Minus KR, Qaraqalpaq komandası paydasına. Altı kill. Ózleri jaqsı bolmaǵan keldi házirgi waqıtqa deyin. Владиков, Sport, Piracha, X komandası ne istep atır, ey? Так. Pirat. Давай, давай. WC. Erke. Warcraft. Ya, kórgen joqsań. Kórdi ma? Kórgen joq pa? Ya, Killzone DS komandası skill izinen barıwda. Mine, házir. Qolaysız jaylasıwlar kartada. Kim ústin eken, dım ayta almaymız, TWG eń sırtta qalıp ketken komandalardıń biri. Go, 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 kettik, layk, jigitler. No, это layk basıwdı umıtpayıq, jigitler. Это, jigitler, barlıq igroklarımız, barlıq qaraqalpaqlar usı jerde eken, belgisi, jigitler. Это layk, это buǵanı, jigitler. Sizlerden sonı iltimas etemiz, boldı. Ne bizler, Quday qálese, kúnde usı jerdemiz. Ótkir, Jasur, Karlo hám de Bezek. Usı beserge komandası edi. KR, Qaraqalpaq komandası da bar. Keyingi karta, Shiramar kartası, jigitler. Bilesizler ǵoy, ya? Bizde Jigitler, это kanalımızǵa aǵza bolıp qoysańızlar, bizde kúnde jańalıqlar endigide bılay bolıp turadı. Tak. QFX. Kofi eken ǵoy, это, qalay uslap qaldı, ya? Bayqadıńlar ma? Házir Miramardan keyin Erangel ma? Awa, awa, jigitler. Shiramardan keyin Erangel kartası. Ебать, tiye bere ma, so, QFX. Qalay ol? Ещё крыша где-то. Furqan, это, túsinbey atqan shıǵar, ne boldı? Ne deysiz, jigitler? Chiter ele ózine tán igrok, ózi solay. Tanıytınlar bar ma? Что там? Bárimiz bir-birimizdi tanıymız ǵoy, jigitler, давайте. Tanısıp turamız. Это kim, qay jaqta? Это ruwlarıńız qanday desem, jigitler? Сразу maǵan aytasızlar ǵoy, это ruwlarǵa bólinbeydi de. Usı tak, ǵoy. Yash, qay jerdensizler, jigitler? Kim, qaysı rayon, qala? Или стрим Sniper klubınan bos emessizler. Kraft, Kenza и Skill háreketlerinde. Sefe Sport, ne isterin bilmey atırıptı. Yok, bıraq. Qaraqalpaq. Hám de Rizat. Ol basında uzaq háreket. Jumaniyazov. Tez jumsap, qap, ólip kettik pa? Sonıń ushın, jigitler, layk basıp ketińler, ya. Mamańız, papańız jumsap qalıp, kúydirip óltirer. Layk, ele kanalǵa aǵza bolmaǵansań, ele komment jazbaǵansań, Azizbek. Seytip, odan. Ol ushın itibarlı bolar. Это bizde sonday sluchaylar kóp, bilesizler ǵoy. Azizdi aytıp kelemen, давайте, dep, qonısbay Xannazarov, Moynaq, Shımbay. Уже Qaraqalpaqstannıń mına shetinen, mına shetinen bar dep tur ǵoy, ya. Kibersport. Birlestirip jiberdim, a? Hámmesin bir tochkaǵa jıynap jibergen ǵoy. Moynaq, Shımbay, dushe. Bastım. От души, jigitler. Давайте, 70 go, layki. Bilesizler, jigitler, layklar qalay kóbeytiw kerek eken? Это kóbeytip, kóbeytip taslań. Это sizler menen biziń statistika ǵoy, jigitler. Qalaysız, brat? Jaqsı ǵoy, Alisher, что там? Aman ba? Kórinbeyseń, aqır, jaǵılamaysań, aqır. Neshe atsań, aqır, kórinbeyseń. Xabar alıp tur, aqır. Kaka, Shahrizat. Что ты? Кока. Копа. Что за? Е, что ты, братан, qasıńda. Е, ol da nok. Шутник. Oy, ayttım ǵoy, bileseń ǵoy. Ебать. Это оружие shıqtı ma? Shala, Koko, ekewi de birden nok. Это qaraqalpaq. Shahrizat, это qaraqalpaq paydasına. Aqırǵı úmitin aqladı. Normalnıylar bar ma? Mine ǵoy, jigitler, normalnıylar. Aldılarıńızda kórsetip berip atırman ǵoy. 95. Это не только qasına hám jaqınlatpaytın komandalarımızdıń biri, это. Kórdim, ol da, это, terlep kettim, jigitler, aslam atsam dep. Это kúndiz oynadıq ta, jigitler, strim 6 saat boldı. Ну, это ol просто так ashılǵan, onıń jartısı jawıq tárizde ótken strim edi. Это test, и потом ashıp jiberdim. Solo TDM turnir qılayın. Jigitler, boldı, TDM qılamız ba turnir? Kim degen bilip alamız, ya. Bári boladı, jigitler, bizler. Tayınbız ǵoy, qansha waqıttan beri strim qılamay. Nastroykanı jańa dúzip boldıq pa? X komandası bizde tazadan payda bolıp atqan, ózimizdiń vraglarımızǵa payda bolıp atqan komandalardıń biri. X, Easy, KF, X, KF, qayaqtan payda boldı, jigitler? Ele tanısıp úlgermedim bul komanda menen. F ta, Skill, Kenza. Bizge parıq joq. Qaraqalpaq pa? Maǵan qaraqalpaqpan dep прямо aytsa boldı, jigitler. Qayta поддержка qılaman. Udgar. Karlo. Monster. Jasur. Давайте. Birinshi orınǵa podarka, házirde podarka joq, jigitler, aytılmadı. Biraq biz ayaq astınan qoyıp jibere beremiz. No. Tayın bolıńlar sol ushın, jigitler. Ey, Motik ol. Motikte neń bar? Jasur. Mınday. Danger Esporttan da bar oyınshılar. Full sostavı. Senator menen qosılıp keleyin dep turıptı, jigitler, priz qoyıp jibersek. Kenza. Warcraft. Aybek. Kef. Ебать. Е, Aybek, sen qalay ólmeyseń? Молодец. Áwmetti qara. Kirach. 95 region barlıǵın joqarıdan baqlawda. Hám de zonada kútip alıwǵa háreket boladı. X Pirat. Izianova. Aha, háreket basladı. Aybek háreket islew kerek. Jalǵız ǵana usı komanda qaldı. Hám de tórt komanda 20, 20 emes, tórt komanda 10 igrok, jigitler. Bizde bir full squad, bir solo, bir duo, bir trio, bir full squad, jigitler bizde. Bir bolsa, eki bolsa, úsh bolsa, tórt, это 10 oyın. Aybek. Jáne frag bola ma eken? Boladı eken, jigitler. Jáne frag boladı eken. Sizler layk bassańızlar bola beredi, jigitler. Go, 70 layk. Easy ǵoy sizlerdiń. Qolıńız ushında turǵan zat ǵoy, jigitler. Warcraft, Pirat, Isyanlar, Edgar házirde. Kerek bolıp ketken. Monster. Monster что-то birdeńeni qarap otırıptı. Jáne boladı, boladı, jigitler. Skill. Kettik, jigitler. Oka, Monster. Qanday karta, qanday karta boladı sizde? Miracle Gaming. Bizde Sierra-Mar kartası, jigitler. Tayın tursańızlar, usı jerde ID paroldi alıp, сразу kirip kete beresizler. Pirat. Karlo. Kenza, Warcraft, Skill. YouTube, jigitler, Extraction Game. Birinshi kelgenizde, jigitler, kórgen gezde yadlap alıw oǵada qıyın. Sol ushın kanalǵa aǵza bolıp, qızıl bolsa, ústine bir basıp, qońır, yaǵnıy aqshıllaw reńge aylandırıp qoysańızlar, это смело, jigitler, strim baslaǵan waqıtta hám сразу kóresiz. Birinshi jetip kelip alasızlar. Pirat. Dem bermey jatır ǵoy. Warcraft. Skill. Это birinshi fight. Birinshi oyında, это sizler menen birge Legendarnıy 95 region komandası top alıwǵa jaqın. Ну, это bir ayaq astı qáteden kimse ózgerip ketiwi múmkin. Biraq onday qáte qoyıwǵa háreket etpeytin sıyaqlı. Bizde Pirat. Ayta. Ayttım ǵoy, jigitler. Birinshi qáte. 95 regionnan. Jáne usınday qáteden úshewi bolsa. Monster. 95 region. Sizler menen birge Legendarnıy komanda óziniń jáne bir márte legenda ekenin kórsetti. Toqlaymız. 95 region ótkirden 8 kill, komanda esabında 14 kill. Al, jigitler, kim toqtata aladı Legendarnıy 95 region komandasın? Livik bolsa, Livik bolmaydı, jigitler. Это, biraq barlıǵıńız Livik deseńizler boladı. Erteń bola ma? Boladı, jigitler, endi Quday qálese, kúnde boladı. Kenza, Karimfa. Házirde birinshi karta edi. Ну, Quday qálese, minimum tórt karta bolıwǵa háreket etemiz, jigitler. Pirat, Iziatovik, Izianvar, X Psix. Ekinshi orında bir kill menen. Ну, bir kill menen de jetip keliw oǵada qıyın ekinshi orınǵa shekem. Sebebi boshatpaq qoy, jigitler. Любой komanda, любой игрок izińizden quwıp ketedi, jigitler. Ólsin, ólmesin, alsın, ala almasın. Bizde sonday princip bar. Qashpaydı ǵoy любой игрок. F Warcraft, XS, Andy, Kenzo, Skill, úsh kill, úshte. Tórtinshi orında KFX, Aybek, altı kill menen top tórtte. Top beste bolsa KF Koko, Kayfarik, Shahrizat, Shutik. Vay, ol bir kill, KR Karakalpak. Altınshı orında bolsa Tasher, Ereke, Furkan, YouTube, tórt kill. Altınshı orında, jetinshi orında bolsa Shadow, Karakalpak, Salam. Bir kill. Top segizde Kasien, Kriminal King, eki kill. Top toǵızda Asılbek Jumaniyaz, Storm Legend, tórt kill. Toǵızınshı orında, 10-orında bolsa KR Ice. Birewi bolsa hám eki kill menen 10-orında jetip kelipti. Давайте, jigitler, 80 layk, easy, и сразу, jigitler. Keyingi match, сразу match ashılıp ketedi, jigitler. Sizlerdiń qolıńızdan keledi, men bilemen. Давайте, qaraqalpaq ushın, jigitler. Давайте, qaraqalpaq kibersport ushın 80 layk, sizler ushın, jigitler. Sizler menen birge. Kettik. Házirde 68 layk, jigitler. 68 layk bar házirde. Ну, это загрузка, это YouTube-qa shıǵıp ketip, qaytadan bir kirseńiz, 68 layk boladı, jigitler. Ну, sonı 80 qılıp taslayıq, jigitler. Sizler bilesizler, házirde 69 boldı. От души, jigitler, qollap atqan bárshege. Ну, а сразу Miramar kartası ashıladı. Сразу boladı, jigitler, bilesizler, Miramar kartası. Ну, bizler erkelep Miramar deymiz. UCF Sport top 11-de qalıp ketken. Ne boldı sizlerge? Ukos, Shef, Guanikov, Pablo. Segiz kill. Top 12-de TWG bizde. Kiber, Nitro, Rich, Umar, bir kill. Top 12-de, top 13-te bolsa OPG, Morty, Bauka, Aynur, First. Toǵız kill. Top 13-te, top 14-te bolsa Hunter, Evet, New Team, Kestrak, Sayze, Sayze, GR Junior degeni bar. Úsh kill menen top 14-te. Top 15-te tak jeti, eki kill. DJ Murat, Dilnaza, 0-0. Bizler nege óytip tanıstıramız, jigitler? Sebebi barlıq igroklar ósip pa, túsip pa, sonı biliwimiz kerek qoy. Maestro, VIP, Mahmud, Luis, Beka, bir kill, top 18-de. Ya, Azizbek, Anton, Erqosh, Diagnoz. Nol kill, top 19-da. Islam, Laver, Rafex, Kamalbek, bir kill, top 20-da. UCF Sport, jáne bir komandası 20-orında ózi islep júr, jigitler. Bazer, Jasi, Grezi, Psix, nol kill. 21-orında Boss, Dáwlet, Nurpa, nol. Alfa igrokları Turan, Tlem, Lobek, Bayt, Mumiya, nol. 23-orında Yaz, eki, eki, Ed, Jaga, eki kill, Ilyas, nol. Zeus, Rasul, nol kill. 25-orında, ну, ne isteysiz? Ну, biraq birew hám 25-orında turıw kerek qoy. Top birde legendarnıy 95 region. 14 kill, top 1. Ótkir, eń kóp kill qılǵan igrok, segiz kill, Shahrizat. Eń jaqsı igrok, endi лучший, eń aqırı kill ise, endi 95 region igrokı. Kettik, 71. Go, kettik, 75, jigitler. Qanday karta boladı? Miramar kartası, jigitler. Давайте, сразу ashılatın karta, это Miramar kartası. Kettik. 71 layk. От души, jigitler. Kettik pe? Birigip taslaymız ba? Tak, tak, tak. Men onı deydi ǵoy. Tak, tak. 73. Go, Álibek bala, karta boladı endi. Jigitler, layk basıp, qollap, от души qollap, от души, raxmet, jigitler. Sizlerden tek ǵana layk soraymız. Qanday karta boladı? Miramar, jigitler. Layk basıńlar, от души. Qanday bola ma? Sizler, jigitler, давайте usı matchta házirde maǵan barlıǵıńız birigip, 75 yapsın, sonı 50 layk qılayıq, qáne, barlıǵımız birigip. Men sizlerge 50 000 som qoyaman ortaǵa, jigitler. Kettik pe? Kelistik pe? Давайте, go, hámme birigip, 75 pa, sonı 50 qılamız. Kettik, RP. 50 000 somǵa, 355 yutsa или ya bolmasa 50 000 som qoyıladı, jigitler. Kettik pe? Kelistik pe? Ya, 100 layk boladı, boldı. Waq, Miramar joq. Ayttıq ǵoy, Miramardı alıp otırıńlar, jigitler. Чё там, jigitler? Чё там? Чё там, jigitler? Go, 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 go. Давайте, al, призовой, jigitler. Kettik. 100 layk. Qıla alamız ba? Qıla alamız ba? Birgemiz ba? Qáne, chatqa jazıp, hámmeńiz birigińiz, jigitler. Sóytip shorladıń, qáne, men. Это 73, bizler 75 te start dep qoyıppız, biraq это призовой, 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 давайте kettik dep atırsızlar, jigitler. Призовой bolsa házir, házir hámme oyını mazası qashıp ketedi, jigitler. Hámme jatıp aladı odan keyin. Это shetten de, это kerek emes adamlar kelip qaladı. Qayaqlardandur kelip qaladı, jigitler, bilmeymen, это. Umardı kórip júrsiz ǵoy, jańa Umar shıqtı. Senator menen qosıp beredi házir. И потом, jigitler. Ну, призовой, давайте kettik, 100 layk, jigitler. Это qaraqalpaqsha prag oynaǵanıńız, jigitler. Конечно, basqasha deydi ǵoy, kayf basqasha, jigitler. To. A, deyseń ǵoy, jigitler, házir deymen. Qaraqalpaqstan Europlana tolıq pragta ózińniń reytingindi kóreseń. Solo qılıń, brat. Solo, jigitler, bolmaydı ǵoy, solo. Try это. Ivent qılıp bereyin be, jigitler? Ivent oynaysızlar ma? Kettik, 73, 75, kettik. Layk. Tórt adamǵa 50 bolıw qıyın. Tórt adamǵa 50 bolıw qıyın. Top 1 MVP ǵa boladı, jigitler. Давайте сразу 200 layk qoyıp ketsin ǵane, jigitler, hámmemiz birigip. Men tórt adamǵa 50 mıń somnan beremen, jigitler. Kelistik pe? Чё там, jigitler, чё там, 72. Движение qayda? Движение, это háreket bolıw kerek, jigitler. Kettik pe? Это 75 bolsın, хотя, jigitler, boldı. Это match baslay beremiz. Ayttım ǵoy, jigitler. 100 layk bolsın, men сразу, jigitler, 50 mıń som qoyıp beremen ortaǵa. Qıla alamız ba? 200 mıń qoyıldı, ya. 200 mıń, давайте 200 mıń ushın 200 layk qoyıp berińler, jigitler, maǵan. Qaytıp bolsańız, sóytip bolar. 200 mıń som qoyıladı, jigitler, сразу. 200 layk jıynaymız ba? Давайте, давайте, это men bir ózim, jigitler, это sizler menen sóylesip, sizler menen kelisip, это sizler qanshasızlar? Давай, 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 kettik, jigitler. Sizler ushın ǵoy endi. Это, jigitler, это match baslayıq. Kóp gáp. Ne edi? Boldı, jigitler, házir men друзьям qabıllap jibereyin. Boldı, jigitler, sizlerge match ashıp beremen, ya. Kóp sozbaymız. Wa, Beka 7 kún bolǵan. Biladi emes. Bilemeysiz ǵoy, ya? Bunı qaydan taslasańızlar, qaydan ala beremiz. Bizge taza aktiv kirip qoy. Máselen, 5 kún edi. Yaqshı, 4 kún bolıp tur. Aynazar, bratan, meni keshir. Biz ushın hámme birdey. Áne de bes adam edi. Drago. Lucky PUBG. Kórip tursız, jigitler, 7 kúnnen artıq bolsa, no удачи deymiz. Oy, crazy. 14 adam удалить etip jetetin shıǵar, ya? Это друзьяǵa. Bir knopka menen chakabum. E, jigitler, sóytip mına jaqta это mınanday jaǵday bolıp atır ǵoy. Mına ne zat, mına ne zat, mına jigitler. Men match basa bereyin, jigitler. 54, 27, 29, 21, 65. PP taslap jibereyik, házir, jigitler, от душиnan, ya. Нужна поддержка, maǵan поддержка kerek, поддержка. Поддержка, jigitler. 1762. 54, 27, 29, 21, 65, jigitler. ID tasladım. Но, это поддержка jiberiń, jigitler, ya. От душиnan. Go, oynaymız, jigitler. Сразу oynaymız. Kórdińler ma? Mına 10 mıńǵa jetkizip jibereyik pe, jigitler? Qaraqalpaqtıń podderjkasın kórip jibereyik pe? Ну, это, kúnde это randomnıy bir igrokqa hámmemiz birge podderjka beremiz. Házirde 2072, 2172. Во, 10 mıńǵa qadap taslayıq pa, jigitler? 2200. 2200, 2222. Это, taslaǵanlardıń bárshesin, jigitler, men hám aytar, qoldan kelgenshe barlıǵıńızǵa taslap beremen, jigitler. Da, Sanuk, Miramar, qaysısın oynaymız, jigitler? Chatqa jazıp turamız. 2300, jigitler, 2500. Ебать. Серьёзно, 10 mıńǵa aparıp taslayjaqsızlar ma, jigitler? 2600, ебать. 2622. Ебать. 3622. Má sizlerge это. Это mandıra shıǵıp qalatın shıǵar ana. Давайте 10 mıńǵa jetedi, jigitler. 10 mıńnıń ózi jetedi bizge. Sanuk qoysań jaqsı ǵoy. Parqı joq bizge, jigitler. Karakinde oynay beremiz. Это endi turnirskiy, это praktika alıw ushın ǵoy, jigitler. 3600, jigitler. Что там, 10 mıńǵa qadap taslaymız ba ananı? Erangel. Oy, jigitler. Erangel qayta-qayta oynasaq, mazaq shıǵıp ketedi ǵoy. 3753. Jigitler, 3953. Ебать. Kettik. 3953. Jigitler. 10 mıń qılıp jetkizip taslay alamız ba? Что там? Ceza, Ceza, Ceza da bar, jigitler, sizler menen házir match oynaydı. Но, это kózge kóringen, qaraqalpaqta kózge kóringen. Basqası, это bizdegi kopeyka, jigitler. Qaysı jerdiki bolsa da. Это ózimizdiki, ózimizdiki. Barlıq igroklar, barlıq streamerler, jigitler, usı jerde barlıǵımız birigip, usı jerden qollap shıǵaramız, ya. Чисто, чисто это, shayıp ketpeytinlerine. 3973, jigitler, это ID, jigitler. Это давайте 10 mıńǵa qadap taslayıq. Hár kúni, áytewir, bir igroktı barlıǵımız birge поддержка etetin bolamız, ya, Quday qálese. Randomnıy túrde. 10 mıń, ебать! Qoy, что там, ne bolıp ketti mınaw, ey? Ne bolıp ketti mınaw, ey? Ne bolıp ketti? Ne bolıp ketti? 10 mıńǵa qalay jetip qaldıq? E, men oynap ayttım ǵoy. Ne bolıp ketti? Túsinbey qaldım, jigitler, men. 10 mıńǵa qalay barıp qaldıq? Qalay bardıq? 10 sekundta 300, 10 sekund, это qoyıp tur. Joq, 10 mıńǵa qalay barıp qaldıq? 6 mıńǵa, Visev, Sheyx, ебать, от души. Aytıp berdim men, túsinbey atırman ǵoy. Ne bolıp ketti dep. Sheyx, от души, от души, raxmet. 6 mıń, ебать, 6 mıń. Сразу tik-tik etip tur ǵoy. От души arqayın bir jiberip beremen, ya, ózińe. Eba. Ne bolıp ketti, ana shıqqan shıǵar, ana. Jigitler. Basla qoyıń, brat. Baslayman, jigitler, boldı. Ne bolǵanın kórip jibereyin, boldı. Это сразу match kettik, jigitler. 12 mıń, ебать. Mennen kóre beresiz, baslay qoyıń. Mennen, ya, keyninen de, ya. Boldı. От души, jigitler. Mine, jigitler, это boldı, kettik. Так, match. Shayx, от души. Bárshege, jigitler, qollap otırǵan bárshege от души raxmet. Sizlerge Miramar kartası. Venecia one way. Keyninen. Arqayın. Kúttirmegen halda matchtı baslaymız. Kúttirip qoyǵan jerlerimizge salıp taslaymız. Jigitler, от души. Как? Trak ekinshi match, 880, 85, 12. ID. 880, 85, 12. PPV. Ne PPV? Так, 23. Neshe? 15. Так, jigitler, waqtınan burın tolsaq, bizge kete beremiz. Ekinshi match, ID'ye. 180, 85, 12, parol 1, start 23:15. Toqtap taslaǵan jigitler, от души raxmet. Ну, kettik al, matchqa. Extraction Game, jigitler, qaraqalpaqta eń aldı kanallardıń biri. Sebebi eń aldı, eń aldı igroklar, eń jaqsı qollawshılar. Barlıǵı usı jerde ǵoy. Barlıǵımız birigip jetisip atırmız ǵoy. Quday qálese, jigitler, sizler tolıp tursańızlar, но это men basqa eller menen strim bolıwǵa tayınman, jigitler, aldınnan aytıp ótkenmen. Но это maǵan jazıp atır ǵoy. Давайте strim qılayıq dedi. Qashan boldı aytqanıńa dep. Jigitler, ne boldı dep. Júre bereseń ba dep tur ǵoy maǵan. Но, Quday qálese, erteń háreket etip kóreyin ba, jigitler? Sizler ele hám jarıp jiberseńizler, skoro. Quday qálese, erteńge-aq qoyıp taslayman, Quday qálese. Al. Там, чё там, jigitler? Kúndiz saq bolıńlar, ya. Kúndiz это, jigitler, birge bizler ne qılamız? Házirde это, Miramar qılıp tur, ya, jigitler. Но, ózimizdiń bir tempimizge túsip alayıq, и потом ne qılamız? Bizge похуй, это, birge ne qılamız? Qálegen zatımızdı oynap, jigitler. Endi Erangel qoysa. Erangel jańa oynadıq ǵoy, endi usıdan keyingi match Erangel boladı, jigitler. Это, mınaday alım shıǵıp ketedi, jigitler. 5 minut qoyıp tur. 5 minut, это 10 minut qoyıp turǵanımız, jigitler, arqayın. Это waqtı bar. Soǵan qarap kire beremiz, ya. Waqıtları barlaw qoyıldı. Go, kettik, go, jigitler. Miramar joq deydi. Чё там, jigitler? Ne qılıp atırsızlar? Чё там? Давай, давай, Erangel. Deydi. Bir márte ya. Да, kóp adam da joq, jigitler. Это, keyingi kartaǵa biraq точно, jigitler. Точно, точно это. Qoyıńlar. Tez-tez baslap jibereyik pe? Это, druzıdalar, jigitler. Barlıǵın qabıllaymız. Matchqa qaray. Barlıǵı sebebi это, prag, это oynaw ushın kútip otırǵan igroklarımız bar. Barlıǵı это druzıyada solar. Basqa hesh kim ózimiz barıp bir taslap joqpız ǵoy. Prag bolsa shaqır druzıyadan dep turǵan igroklarımız ǵoy. Hes, traka popqa taslap beremiz, jigitler. Quday qálese. Házir match oynap alayıq. Boldı, ya, druzıya, qabıllandı. Kettik, kettik, go, 50 igrok уже. Ya, bizde 7 minut waqıt bar. Jigitler, qalǵan 50 igrok sraz kirip alıńlar. Miramar joq, ashıp úlgerdim ǵoy. Miramar, это, Erangel ózgert, jigitler, sizler ushın. Tatıp úlgergensiz, ózińizge jaqsısı, keyingi oyınǵa. Ya. Kettik, 55 igrok. Házirde 100ge tolsaq kete beremiz. Erangel kartası. Go, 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 jigitler. там, чё там, jigitler? Priz bar ma bul karta? Priz, jigitler, ele joq. Это максимальный, это ózińizdiń, jigitler, erkin oynap, oyınlarıńızdı kórip alayıq. Ну, это odan keyin priz boladı, jigitler. Ну, это sizlerdiń максимальный, это oyınlarıńızdı kóre almay turmız ǵoy. Kettik. 60 игрok. 5 minut waqtıńız qaldı. Давайте. 5 minut waqtıńız bar degende, jigitler, но, это ornıńızdı ala almay qalasızlar. Ну, waqıt qoya beremiz. Ну, biraq скоро это barlıǵı занят boladı. Чё там, чё там, jigitler, чё там, Jorabaev. 23. Keshe waqtımız qanday edi? Jigitler, 23:15, mına waqıtlar смело bar. Но, biraq tolıp сразу kete beremiz, jigitler. Men basladık, братан. Assalawma áleykum. Áleykum assalam, Ereke. Чё там? Чё там, túsindim. Áleykum assalam. Так. 880 85 12. Knyaz júr ǵoy, eba. Esitip júr mına jaqta. 880 85 12. Bir. Так. Tek telefonda oynaytuǵınlar qatnasa ma? Qálegen jigitler. Это PUBG oynap bilesiz ǵoy, ya? PUBGdiń ne ekenin bilesizler ǵoy, ya? Kirip bilesizler ma? Boldı. Kire berińler, jigitler. Esik ashıq qoy. Qaraqalpaqstannan ma dep сразу aytıń, jigitler. Boldı. Kire beresizler. Чё там, чё там, чё там? Qaraqalpaqstanlıqpız ǵoy. Ya, jigitler, qaraqalpaqstanlastırılǵanlardanbız dep aytpaysızlar ma? Чё там? Ózi zorǵa ayttı. Красавчик, чё там? Ne istep júrseń, kelmeyseń be? Красавчик, чё там? Kúndizi bolıp turmalı be? Kúndizi, jigitler, sizler menen birge WoW oynayman. Kelistik pe? Layk, это, layk basıp birge usı jerde este qalsańızlar, kim kóbirek este qalsa, это, WoWda bir komandaǵa oynaymız, jigitler. Kúndiz WoW oynaymız, túnde prap. Давайте, kettik pe, jigitler? 5-6 saat túnde, 5-6 saat kúndiz. Чётко ma? Quday qálese, jigitler. Birge. Bárin isteymiz. Ne islew kerek bolsa, bárin isleymiz. Prank islew kerek bolsa, isleymiz, jigitler. 75 игрок, 880, 85, minekey, 2 minut waqıt qaldı, jigitler. Mına. Bizler menen kimler hár dayım birge? Olardı kóriw maqsetimiz, jigitler. Это призовой sonıń ushın qoyılmay atırıptı. Ну, bilesiz ǵoy, призовой это. Призовой qoysaq, ayırıp jiberip qoyamız. Men keldim, пока. Чё там? Чё там dep jazıp aldı. Чё там, Amangeldi, Amangeldi Ámetnazarova. Bizde Ósheshi taǵayın jáne keldi. YouTube-qa hám aǵza bolıp qoysańızlar, júdá zor bolar edi, ya. Alex, Azizbek, Igma, PP taslasańız beramız. Muqbek, Shaxımbek, Pauka. 400 tolıp qaldı. Limit уже. Kireyin desem, akkaunt joq. Banda bir hápte. Ban alıp, ебать, chiterseń ǵoy, á? Men chitermen ǵoy dep tursań ǵoy. Bir jaǵı alsaq. Bir jaǵı alamız ǵoy. Перезайти qashanǵa? Nege almaymız? Ayday qız ekenseń dep deydi. Oynap aytaman. Ay, alǵa, молодец, jigitler. Erteń sostav kiremiz. Boldı. Kútemiz. Это bul jerde любой komanda igrokları любой komandadan qorqpaydı. Sebebi Qaraqalpaqstanǵa barayıq. Usılar usı ǵoy. Ubek, Admiral, Krezi, Turan, Jandar. Уже úsh igrok. Elen, Shaxımbek, Bauka. Kúlemesere, házir birazdan друзья qabıllayman. Это, друзьям tolıp qalǵan ǵoy, jigitler. Kettik, 84 igrok penen. Prak ekinshi karta. Berip jiberdi. Qalay berip jiberdi? Qalay berip jiberdi buǵan? Chit bolmasa qalay berip jiberedi, jigitler? Ga, 880, 812. Qolǵa. Tek, ket, ket. Kettik pe, jigitler? Это kirsin dep, это balalarǵa shans bereyin dep, jigitler. Mına, toppan. Qoldan kelgenshe, jigitler, ya? Sabır, ya? От души, jigitler, qollap otırǵan bárshege. Teaming, teaming. A, Beka bar ma? Beka bar. Beka, eki Beka bar. Bileseń ǵoy? Вот. Asıw depti ǵoy. 87 igrok. Waqıt sezonı shıǵıp, qaytadan shaqırıp jiberse, shaqırıp jibergen. A, boldı. Chit bolsa 10 jılǵa beredi ǵoy. Bar ma? Bar. Oke. Kirsin. Jigitler, от души, ya? Kire beremiz. Давайте, давайте, давайте. Jigitler, layklardan gúmbirletip jibereyik. 87 ǵoy, sonı 100 qılayıq, jigitler. Arqayın смело otırayıqsa. 94 igrok, jigitler. Toldı ǵoy, mınaw. Tolıp ketti ǵoy. Shans berip atırmız, jigitler. Kirmey atır ǵoy. Mına, jigitler, onı sizlerge. No, ol yaqshı, onı shıǵarǵan menen bári taǵı adam kiredi de, sol ushın. No, jigitler, ayırım adamlardıń ózleriniń ornı bar, jigitler, bilesiz ǵoy. Это házir turıp alǵan igroktıń ózi biledi. Baslayıq, brat, baslaymız, jigitler. Чуть-чуть, ya, это. 95, ебать. Házir, jigitler, házir, házir, házir. Так, jigitler, это 98 игрок. Zakóy sezon shıqtı. Shırqın dese keldi. Qanday zat? Mına ǵana chattı qarań, jigitler. Ебать, mına 100 igroktıń ishindegi chattı, jigitler. Ne zat mınaw? Ne gap, botiki? Jigit, mına chattı oqımasa bolmaydı, это. Это. Mına jigitler chat qoy. Чё там, чё там, чё там, чё там? Чё там degen qonıp bolıp keteyin dedi ǵoy. Mına ne zat mınaw? Mına ne chat уже sonıń arasında qırılıp qalǵan ǵoy, jigitler. Mına 100 igrok boldı. Kettik, bárshege áwmet, jigitler. Baslayıq. Boldı ǵoy, jigitler, 100 igrok. Давайте, не только, блядь, 100 layk, jigitler. Nege joq? Usı jerde bolmasa, qayaqta boladı, jigitler? Давайте, kettik. 100 layk, jigitler. Давайте, 100 layk degen gezde ayttıq qoy, jańa kelistik qoy. 100 layk qıla alsańızlar, это, summa akciya baslamastan burın 100 layk qıla alsańızlar, 50 000 som demek. Men sonı kútip otırdım, jigitler. 88de qadalıp qaldıńlar ǵoy. No, yaqshı, taǵı bir usloviya beremen keyingi matchqa, jigitler. Ańsatlaw, это, barlıǵımız birigip isleytindey. Jeti, 100 igrok. Уже toldı. Kim kútip edi? 100 igrok tolǵan, jigitler. Е. Mına jıbır-jıbır, tam kimniń balaları? Qaraqalpaqtıń balaları, jigitler. Barlıǵı, ебать. Qaraqalpaqstannaman dep прямо aytatın balalar ǵoy, jigitler. Aqırǵı márte qashan kórdińler, jigitler, 100 igroktı? Ебать! Aha. Gúllerden aynasına Qaraqalpaqstan. Так, bárshege áwmet, jaqsı oyın kórsetiw, bársheńizge nesip etsin. Чё там? Bárshege áwmet, jaqsı oyın kórsetiw bársheńizge nesip etsin, aǵayinler. Házir men ortadan barıp ata jibereyin. Чё там, чё там, jigitler? 91 layk, от души, jigitler. Bárshege raxmet. Al, oyınǵa qaytsaq, qaysı komandalar bar? 23 komanda, 96 игрок. Komandamızdıń barlıǵı tiri. Ele hesh qaysısınan ayırılmadıq. Ayırılmaymız hám. Barlıǵımız usı jerde birliktemiz, jigitler. Al. Mınaw matchta oyınlarıńızdıń montajların kóriwge tayınsızlar ma erteńge? Ol ushın usı jerden uzaqlaspawǵa háreket etiń, jigitler. Real Altran, Shaximbek, Patrik. Qaysı komandalar bar? Usı prakqa kelip túspegen jerlerińizge túsip kórip atırsızlar ma? 712 hám de Red igrokları. Ну, это ózimdi birinshi márte kórip atırǵan deysiz, komandalar. Так, kartaǵa qaraymız, qay jerlerde? Так, так. Ебать. Barlıq jerde adam. Kasin, NKS, 5 million 95 region. Ну, это. Bul jaqta KKS, Karakalpak Kingstar, Erposh. LSD. Erposh, Strah, Kasin, oy, Norik. Onez, N7NNN. Draco. Shaka bum. Dravikler. Ey, sóginbe, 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 sóginbe. Lord Kasin. Jáne de bir. Family MT 95 region komandasınıń qarsılasıwı. Kóriwge tayınbız ba? 14-ti kórsetip, biraq kórsetemiz házir, jigitler. 16-ınshı MT tórtinshi komanda qatnasıwın kórip alayıq. Lord Oyan. Yar Karakalpak hám de Kubrat Esport igrok Everest. Everest komanda kapitanı házirde. Killchatta shıǵıp atırıptı. Cezay hám nok. Ебать, kimler nok bolıp atır? Это, без прогноза, это Починки dep aytıp atırǵan sıyaqlı. Lord. Tolǵa jaqın, tolǵa boladı. Но, почти APK bolıp atırǵan. Да. Belgili edi. Это húrmet, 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 húrmet bar gezde bizge ketemiz. Olay bolmaydı, jigitler. Ózimizdiki ǵoy. Ne, basqa eldiń igrokları menen birge oynaǵan gezde qalay bir-birimizdi sıylamasań, chatta shıǵıp, búytip, búytip dep atqan gezde, jigitler, aylanıp ótip ma? Búytip поддержка berip, ya. Túsinisip oynań, jigitler. Usı waqıtta aytıp qalayın. Dáwlet. Okey. Ya. Alfa TD. Vakoy. Region. Manera. Region. 95 region. Bul 95, это zavodtan 95 region bolıp tuwılǵan balalar. Hám de aldında Kokoy, Kako, Kix, Kenza, barlıq K-den baslanatın komandalar. Это birew nok. И kúshlerdi последний metrge jaqın. 13-shi hám de 15-shi komanda. Lizo nok уже. Все, fight bolıp atqan jerler. Fenix igroklarda fighttan, no, Shayx это ne istep atır bir ózi. Shayx sol. Mına turǵızıp aladı, Apache. Qarapayım Qareke igroklar da bar. Ultra Sha. Jáne de Cezar. Cezar уже minus. Давайте, jigitler, от dushinan. Jáne bir, jigitler, ózińiz bilesizler ǵoy, laykti qaytıp kóbeytip taslaw kerek eken. Давайте, layk basıń, gúmbirlet júrek, jigitler, это statistika, это laykqa da baylanıslı, reakciyaǵa da, это kommentke de baylanıslı, jigitler. Qolımızǵa kelgen podderjkanı berip tursaq, qáne. Doslarımız, aǵayinlarımızǵa tarqatıp degende, ya. Это Kutemov, Hunters, Yasnaya Polyanadan eriwde. Speed, Cezar, Zakoy. Tak. Drakon. 95 region komandasına qarsı fight taslap jiberdi. Ну, biraq qáte qılmadıń ba? Da. Kasin, Nurik, Konvey igrok penen birge edi, 95 region igroki. N. Jáne de urıp keldi, N. Давайте, pas. И full open ǵoy. Da, birinshi ózine komandasın turǵızıp alıwdı ep kórdi. Oha. Jumaniyazov. Aqırǵı úmit. Tochka ya qoya almadı. Minus. Gasen. 95 region igroki. Aldınǵı oyında kórdik, 95 region igroki. Komandalıq oyın tiykarında qalay qıynalmay top aynalıp ketken. Ну, házirde ekinshi match. 95 region komandası jáne bir márte top aynalıp kete ala ma? Ну, odan da bólek bir tolıq komandası házirde oyında. Tiri ekenine xabarım joq. Sebebi bizde oyınnıń basınan tındırmas, tındırmay bolatın fight dem bermeydi ǵoy. Knyaz da júripti matchta. Ele priz qoymadıq qoy, Knyaz, что там? Oybay, shın qalmadı ma? Yarpıǵa berip ne bar edi? Sol Flex Islam, Qaraqalpaq. Ol degende bola ma? Boladı, tabii. Nege bolmasqa eken, endi baslanıp atır ǵoy. Házirde. Balka. Ну, odan keyin jigitler bizde eń arzan, eń tez, eń berekeli, eń isenimli, именно hesh kim aralaspaǵan, именно ózim jigitler barlıǵın tekserip, kontrol alıp baraman. Смело alasızlar. Да. Соч, соч. Давайте. 100 layk jeter, easy emes pe? Gúmbirlet júrek. Craft, Salov, Kenza. Boka, házirde comeback. Aldında Masterde oyının kórsete almay comeback etti. Eki nok. Bizde sonday. Bitta nok bolsa kótere almay qaladı. Mafiya. Al, basqa komandasları keldi. Endi jerdiń astına kirip ketseń de qashıp qala almaytın shıǵarsań. F2R Craft hám de VIP игрокqa Prime. VIP это Qanlıkól. Biton Qanlıkól. Как No to Ultra. 1 million. Yeah. Shayx. Hám de qarapayım qara eken. Qarapayım bolıwına qaramastan, astındaǵı mashinasına qara, ебать. Nina, One Way, Xasin, Nurek, Yarpash, Strach. Bári bir-birine basım ótkizer. Kim top, kim король, кто гангстер, кто легенда, jigitler, anıqlaymız házir. Aha. Bul ne? Sonı ma, qalay? Meni kút degen. Ganza. SKX, Oka, Zevs, One Way, Xasin. Noa, Xasin tárepinen. Úshinshi nok. Kako. Bes kill qasında. Aha. Ебать, TWJ igroklar da keldi. Endi Xasin, One Way, Norik qayerge deyin baradı? Sizde sonsha qaraqalpaqta komanda qaysı? Siziń oyıńızsha qaraqalpaqta komanda qaysı? Barlıǵı Qaraqalpaqstan komandası ǵoy, jigitler. Что там? Ne dep kúttińder? Futbol Life. Mına ishine.